السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Стхаяр, къе чна фикир гун Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди гьар юкъуз экуьник ийизвай дуьадиз. Лугьудай тир ада: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Хуралай ая, стхаяр, гьар экуьник лагь. Я Аллагь, за вавай хийирлу илим, михьи пак рузи ва кьабул хьанвай амал тӀалабзава. Алимри лагьайвал, фикир ганаз хьуй чна, яни югъди инсандиз гьа герекзавайди гьа и пуд я. Яни вири шейэр гьа и пуд шейиниз хквезва. Хийирлу илим, михьи рузи ва кьабул хьанвай амал. Стхаяр, фикир гун гьадисдиз. ГьакӀа илим лагьанач гьа, хийир авай илим, менфят авай илим лагьана. Дуьньяда ва ахиратда. Имам ШафиӀиди лугьудай тир: ليس العلم ما حفظ إنما العلم ما نفع. Хуралай авунвайди илим туш, хийир ганвайди гьам я илим. Ва гьакӀни, стхаяр, илим экуьник тӀалабзавайди Аллагьдивай, рикӀиз нур Аллагьди ягъазвайди, гьикмет, акьул Аллагьди гузвайди, илим Аллагьди гузвайди. Амма вун гьакӀ ацукьна кӀанзавани? Ваъ, я стха, илим къачуна кӀанзава. Гьар юкъуз артухарна кӀанзава илим. КӀелиз, яб гуз ва гьадакай рахаз. Илим авай межлисдал, илим авай стха, илим авай инсандин патав ацукьна ва гьакӀа. Ахпа вуч лагьанай? ورزقا طيبا. Михьи рузи, пак рузи. Яни пак рузи тирди ваз гьинай чир жеда, чан стха? Илим хьана кӀанзава. Базардал тижарат ийидай, маса гун-къачун алвер, идан шариатдин къайдаяр, риба вуч я, ибур чир хьана кӀанзава, ви рузи гьалал жедайвал. Яни Аллагьдивай гьалал рузи тӀалабна, ахпа ваз са чуьквани хабар авачиз, я суал гун тийиз. Ахпа вуч лагьанай? وعملا متقبلا. Кьабул хьанвай амал тӀалабзава. Сад лагьайди амал вуч я? Яни салигь амалар. Инсандин амалар вад шейина аник акъатзавай туш, алимри лагьайвал. Вад агькамдай акъатзавай туш. Чна адакай, иншаллагь, рахада. Кьабул хьанвай амал. Адаз шартӀар авайди, стхаяр. Ибур жуван гъили галай вад тӀуб хьиз ваз чир хьана кӀанзавайди. Ваз ви кьве вил гьикӀ чизватӀа, гьа кьведни гьакӀ чир хьана, адаз кьве шартӀ ава, стхаяр. Ви амалар кьабул хьуниз кьве шартӀ авайди. Ниятни ва амал дуьз хьун. Ният, яни халис рикӀи Аллагь патал. Ва ви рикӀе Аллагьдилай гъейри са шейни тахьун ви амалдал. Яни садазни къалурун, садазни ван атурай, а ният показуха, рия тахьурай гьа. Кьвед лагьайдини амал дуьз хьун, яни шариатдихъ галаз, суннадихъ галаз дуьз атун. Яни диндикай я лагьана са амал ийиз хьайитӀа, ам диндихъ галаз дуьз атана кӀанзавайди, яни шариатдихъ галаз дуьз атана кӀанзава, вахтар я, вичин ийизвай къайдаяр я, гьа чӀавуз Аллагь Таалади кьабулзава. Гьадисдиз фикир це, стхаяр, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات. Гьакъикъатда Аллагь Таалади ниятриз килигна амалдин вичин эвез гузвайди. Ва лугьудай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ни амал авуназ хьуй чна къалур тавур, лугьун тавур, яни исламда авачир, амма са чӀавузни кьабул жедай туш, ред жезвайди. Ва гьакӀни, стхаяр, чна лагьанай хийирлу илим. Яни дуьньяда ва ахиратда хийир гузвай илим. Яни дуьньядин илим хьайитӀани, герек кьадар чирун ва дуьньядин илимар, яни общий кьурла, фардул кифая, яни инсанриз бес кьадар илим, месела, медицина я, инженерия я ва гьакӀа. Ибур инсанриз бес кьадар, яни кар чидай специалистар чи арада хьун фардул кифая, яни фарз я. Амма шариатдин илим, ам кьве чкадал пайзава алимри. Сад лагьайди, гьар юкъуз, гьар са инсандиз, гъвечӀи-чӀехи, виридаз герекзавай илим ва вирида чир хьана кӀанзава. Яни ви ибадатар гьар юкъуз ийизвай ва чир хьана кӀанзава. Ва кьвед лагьай жуьре илимни ам алимриз талукь я. Ва араб чӀал чир хьун деринда, ктабар кӀелун, кьил акъудун ва шариатдин илимар чир хьун, ибур алакьзавай, Аллагь Таалади и мумкинвал ганвайбурун хиве авайди. Ва абурни, гьелбетда, чи патара бес кьадар авай туш, Аллагьди вичи саламатрай, чирвал авай инсанар, алимар авач, ва абур вири жи хиве авайди, стхаяр, рикӀелай алудмир. Ихьтин инсанрикай жез тахьуй гьа, Рум сурадин 7 лагьай аятда Аллагь Таалади лагьайвал: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Абуруз винелай дуьньядин уьмуьрдикай, дуьньядин илимдикай чирвал ава, амма ахиратдикай гъафил я, япалай ийизвай туш. Далу элкъуьрнава, чирвал къачузвай туш. ГьикӀа квез аквазватӀа, чи гьал къе гьикӀ ятӀа. Дуьньядин илимдиз, ахиратдин илимди хьиз, на лугьуда ибур даим яз и дуьньяда амукьзава, гьакӀ гьарус я, ахиратдикай пай авай туш. Гьасан аль-Басриди лагьайвал, бязибуруз лугьуда, диргьам тупӀал эцигна, гьада шумуд грамм аватӀа, шумуд миллиграмм аватӀа тапна лугьузва, гьакьван кар чизва дуьньядин. Вичин девирдикай рахазвайди гьа, чи девирдин, яни космосдиз физва лугьузва, вацрал физ кӀанзава. Гьасан аль-Басриди лагьайвал, капӀ чизвач ахпа. Ва гьакӀни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ийидай дуьайрикай тир: اللهم انفعني بما علمتني وعلمني بما ينفعني وارزقني علما تنفعني به. Я Аллагь, вуна заз ганвай илимдикай менфят це заз. Ва заз менфят авай илим це. Ва заз хийир гудай менфят авай илим рузи яз це. Са риваятда: وزدني علما. Я Аллагь, зун илим артухар ая. ТӀагьа сурада Аллагь سبحانه وتعالىди Пайгъамбардиз лагьай тир, عليه الصلاة والسلام: وقل رب زدني علما. Лагь, я Мугьаммад, эй зи Рабби, зи илим артухар ая. Яни шариатдин илим. Аллагь Тааладиз виридалай пара кӀанзавай инсанар тарихда хьанвайбур пайгъамбарар я. Ва виридалайни инсаниятдиз, вири дуьньядиз хийир пара ганвайбур пайгъамбарар я. Ва абур физикар, математикар абур хьанвай туш. Шариатдин илим авай алимар хьанвайди. Математика, физика, инженерия, медицина гьабурни герекзавайди я, чна лагьай тир. Амма гьадалай вилик вуч я? Шариатдин илим. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Минада аваз хиф лугьудай мискӀинда хутӀба гудайла икӀ лагьай тир ада: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها وحفظها وبلغها كما سمعها. Аллагьди чин нурламишурай, чинев экв турай а инсандин, завай са шей ван атана, гьадис ван атана, ва ам рикӀе ацукьарна, хуралай авуна, ва гьикӀ ван атанватӀа, гьакӀ агакьар авурдан. Има Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام авунвай дуьа я: Аллагьди чин нурламишрай, чина нур турай, чинев экв турай а инсандин. Гьадис ван атана, гьикӀ ван атанватӀа, гьакӀ агакьарун. Гьадисдиз фикир це, стхаяр, вуч лагьанай? Сад лагьайди, гьадис гьикӀ ван атанватӀа, гьакӀ агакьарзавай шей я. Кьвед лагьайди, рикӀе тун, яни рикӀикай къаб ийизва, гьа къапана твазва. Ва ам хуралай ийизва, яни амал ийизвайди, хуралай ийизва, рахазва, инал-анал вичин амалзава, мисал, чешнеи вишни. Ва инсанриз чукӀурзава. Суфьян ас-Савриди лугьудай тир: илим яб гун, ахпа кис хьун, ахпа гьам хуралай авун, ахпа амал авун, ахпа чукӀурун я лугьудай. Илим гьам я. Суфьян ас-Саври, квез вуж ятӀа чидани ам? Абу Гьанифа ва Малик ва а девирдин дагъ хьтин алимрин шейх тир. Аллагьди рагьметарай адаз. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. Квекай сад экуьник къарагъдайла, эмен-аманлухда аватӀа, кичӀевал авач душмандикай, саламат чкада ава. Саламат яшамиш жезва, рикӀ архайин я. Ва беден сагъ я, начагъзавач, азарлу туш. Ва адаз гьа йикъан тӀуьн авазва. На лугьуда адаз и дуьнья вири ганва. Фикир гана, вуч лагьанай? Экуьник къарагъурла, беден сагълам яз, эмин-аманлух, саламат, секинвал аваз. Ва гьа йикъан тӀуьн аватӀа лугьузва, ваз дуьнья ганвай хьиз я Аллагьди. Шукур я, стхаяр. Аллагь Таала вуч лагьанай: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. Аллагь Таалади квез лагьанва, хабар ганва, эгер куьне шукур авуназ хьуй, за квез мадни артухарда. Мадни артухарда. Ва чир хьухь, чан стхаяр, уьмуьр чи куьруь я, фад физва йикъар, хъсан дуст яхъ ваз куьмек гудай илимдал, амалдал ва илимдал куьмек гудай чешне яз. Ва чир хьухь, ви амалар, чи уьмуьр вири вад агькамдилай аник акъатзавач. Фарз я Аллагь Таалади чи хиве тунвай, терг авуртӀа азаб гуда лагьанва. Суннаяр я, авуртӀа саваб, аватӀа, авуртӀа азаб авач. Гьарам я, Аллагь Таалади къадагъа авунвай шейэр я, яргъал хьанваз хьуй саваб ава, гьа гунагьдиз аватнаваз хьуй Аллагь Таалади азаб гуда лагьанва, Аллагьди вичи саламатрай. Ва гьакӀани макругь амалар я, аватнаваз хьуй азаб авач, яргъал хьанваз хьуй саваб ава. Ва вад лагьайдини мубагь, гьалал амалар. Ва фикир ганаз хьуй, чи уьмуьрдин пара пай гьа гьакӀа физва. Ахвар я, тӀуьн-хъун я, кӀвалах я, кеспи я, къазанмишун я, гьибур я. Гьабур вири ибадатдиз элкъуьр жезва, эгер ният дуьзгуьн хьайитӀа. Месела, аялар хуьда лагьана, аялриз кими-кесир тахьурай, жув кесиб яз масадаз игьтияж тежедайвал, ксана бедендиз къуват гана, Аллагь Тааладиз пака къарагъна мад ибадат ийида лагьана ва гьикӀа. Ва эхирдай регьимлу тир, мергьяматлу тир Аллагь Тааладивай тӀалабзава, чун мубарак инсанар авун гьина хьайитӀани, яни илим, хийир, менфят чукӀурдайбур. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.